baba-s, ur iruḥ, iruḥ aseggas ar lɣerba, yuɣal, yuɣal-d dagi yexdem di tmurt, mais xas akken dagi di tmurt ur d-yettnejmaɛ ara, ad yeffeɣ deg yiḍ, ad yekcem deg yiḍ. Ixeddem comme chauffeur, donc ur d-yettnejmaɛ ara, mais tulawin, nutenti i ixeddmen. Umbeɛd tura ad nsiweḍ ɣer wazal n tmeṭṭut s timmad-is, tedda d tislit, mi tedda d tislit, ilaq ad yeɛmer wexxam-is, ilaq ad yeɛmer umur n wergaz-is. Ma yella wayen ixuṣṣen, ma yella ulac dderya, d tameṭṭut. Yella yiwen lemtel akken anda qqaren lɛar txeddem-it tuccent, meɛna d uccen i imeɛlumen. Daymen neqqar d uccen, d uccen, d uccen. Dagi, toujours, yal ma ad tili ḥaǧa, neqqar d tameṭṭut. D tameṭṭut i ixuṣṣen, d tameṭṭut i yuḍnen, d tameṭṭut ur nettaru ara, kada, kada, kada. Tewwi-d yiwen usefru ɣef wannect-a, anda s-teqqar, yenɣa-yi waggus n lwi, aggus. Yenɣa-yi waggus n lwi. Lwi, ma yella ur izeyyer ara, ur yeḥris ara. Yenɣa-yi waggus n lwi. Nnan-i medden thelkeḍ. Nekk nniɣ-as d abeḥri, ssneɣ anida tuɣeḍ, ssneɣ anida tuɣeḍ, tɛelmeḍ Allah, tɛelmeḍ a Sidi Rebbi. Yenɣa-yi waggus n lxiḍ, nnan-i medden tḍeɛfeḍ, nekk nniɣ-as d asemmiḍ. Ssneɣ anida tuɣeḍ, tɛelmeḍ Allah tettwaliḍ. Deg yiwen ass tkemmil-d lkas n rraj, a win swiɣ s lkuraj, deg wayeḍ, sin lkisan, lmeḥna teɣzi n wussan. Sin lkisan, ay anekkar n leḥsan. Dagi, mmeslayet ciṭuḥ ɣef uḥqar-nni ttwaḥeqrent, neɣ aḍerref-nni ttwaḍerrfent di tmetti, neɣ di twacult. Umbeɛd asma ternu ɣur-s teqcict, kif kif. Ma d taqcict nniḍen, kif kif. Ma d taqcict tis tlata, kif kif. Daymen tettwaḥqer. Tezmer ad d-teglu s berru, ad tt-rren s imawlan-is, neɣ ad tt-ɛezlen, ad tt-rren di ṭṭerf, ad d-rnun takna. Ma ad d-rnun akken takna, mačči ala argaz-is i izemren ad iḍebber fell-as. Zemren ad ḍebbren leɛmum, zemren ad ḍebbren wayetma-s, zemren ad iḍebber baba-s. C'est un déclassement. Ah oui. Asmi ara yernu ɣur-s uqcic, wagi lliɣ tewwi-d asefru fell-as, teqqar aṭas ayagi deg umula i tili. Amalu, donc tili. Aṭas ayagi deg umula i tili. Tura ilul waggur, thell tziri, a win mi ferḥeɣ, yas-d yerr-iyi. Aṭas ayagi deg umula i tili, tetteddu kan tili, tili meskint, ula d nettat teḥqer iman-is, tebra i wallen-is, tebra i uqerruy-is, ur tezmir ad d-terr awal, ur tezmir ad d-tenṭeq. Acku mazal ur tewwiḍ ara d amdan neɣ d tameṭṭut s wazal-ines, imi ur tezmir ara neɣ ur tesɛi ara aqcic. Aqcic-agi, ad t-id-naf dagi di temnaḍt-agi n At Ɣebri, ar At Ɣebri, neɣ deg At Yesɛed, ar tura, tulawin i ixeddmen tafzimt ɣef yirez. Yak, cciɛa. Cciɛa, tinna d tameṭṭut yesɛan, yurwen aqcic. Tameṭṭut ur yuriwen ara aqcic, ur txeddem ara. Yeqqim-d ɣer-sen ar ass-a. Ar ass-a, ttawin-tt-id ɣer tilivizyu, ttwalin-tt. Tin yesɛan afzim, tesɛa aqcic. Oui. Aṭas ayagi deg umula yeɣzer, tura ilul waggur, tiziri teḍher, a win mi ferḥeɣ, yas-d ad yeḥḍer. Asmi ara tessiweḍ ad tezweǧ yemmi-s, donc, anda s-teqqar akka, tura ilul waggur, tiziri teḍher, tura ilul waggur, tiziri, aggur-nni d mmi-s, d mmi-s i ilulen. Donc, ma yella d waggur deg yigenni, tettili tziri, tettwali tafat. Kif kif ula d tameṭṭut-nni meskint, yerna ɣur-s weqcic, ad tebdu ad tban fell-as tafat. Azal-agi-ines nettat, niɣ ad yuɣal ad yennerni asmi ara tesseḍher i mmi-s. Ad yuɣal ad yennerni kter asmi ara tezweǧ i mmi-s, asmi ara d-tawi tislit. Aṭas ayagi qqlent tmedlin fell-i. Mi nuli s adrar, nufa ajeǧǧig ur yeɣli, tajmilt n Rebbi, leǧnan yewwet-d ɣer yiri. Tajmilt n Rebbi, donc, ad teḥmed Rebbi, ad teckeṛ Rebbi, terra-yas tajmilt. Imi d-yewweḍ wass, ula d nettat tesɛa tislit-ines. Maca dagi, le problème qui se pose, c'est que tameṭṭut-nni i yellan tettwaḥqer, ad tuɣal ad teḥqer. Teḥqer asmi tella d tislit, ad teḥqer asmi ara tuɣal d tamɣart. Donc, ad teḥqer tislit-is, wa teḥqer yelli-s diɣ. Xaṭer yelli-s, wa yettaǧǧa-tt-id i wa. Ah oui. Dagi tewwi-d asefru nniḍen, anda terra tajmilt i yelli-s, anda tefka azal i teqcict, tenna-yas: "Ttxil-m a tignawawi, ɣef nekk ur nesɛi yelli. Ma ddreɣ ad iyi-tani, ma mmuteɣ ad tettru fell-i. Ttxil-m a tignawawi, ɣef nekk ur nesɛi yelli. Ma ddreɣ ad iyi-tani, ad yekkes tilki, ma mmuteɣ ad tettru fell-i." Irgazen imeqqranen yellan dagi ẓran akk d acu n wazal neɣ acu n lqima i tesɛa teqcict, deg wacu i temgarad teqcict ɣef uqcic, ladɣa di lḥanna i d-tettak teqcict i baba-s. Mxallaf aṭas par rapport i uqcic, xas nekk d ayen ttidireɣ nekki s timmad-iw. Ad uɣaleɣ ciṭuḥ ar tmacahut-nni i fi d-mmeslayeɣ asegglina, taqsiṭ-nni n tayri. I teqsiṭ-nni n tayri, ad d-awiɣ akka snat les strophes, snat n tseddarin deg-s, ar taggara. Tuɣal tessenṭeq-d argaz-is. Tsemma d nettat ad d-imeslayen, mais s yiles n wergaz-is. Donc, elle va parler au nom de son époux. Ad s-d-yini: "A taqcict m tbajmaqin, azal-im 400. Ul-i iɣeḍra, ur kem-ufiɣ di lḥara." Dɣa s nettat ad s-tini: "Ufiɣ-k a gma d lhabel, ma iberru lbaz i tnina." Dagi di tmacahut, di teqsiṭ-nni, taqsiṭ-nni n tayri, anda iruḥ lɣerba, asmi iruḥ lɣerba, malheureusement, sɛiɣ lweqt akken ad tt-id-awiɣ. Asmi iruḥ lɣerba, di lechuṛ imenza, ixeddem yettceggiɛ. Ma ad d-iceggeɛ, yettceggiɛ-d ladɣa i tmeṭṭut-is, ama d mandat, yettceggiɛ-d idrimen i tmeṭṭut-is, tikwal yettceggiɛ-d tabrat, ama d tabrat yuran, ama d tabrat s wawal, flan ɣur-k. Yettceggiɛ-d ladɣa i tmeṭṭut-is. Yuɣal ibeddel. Yuɣal ibeddel, asmi ibeddel, nettat tefhem, d taṛumit, tefhem d ccṛab, tefhem d jjiḥ i tefhem. Yuɣal yewweḍ-itt-id wawal belli d imawlan, belli d leɛmum, belli d tawacult-nsen. Dɣa tenna-yas: "Ay ameẓyan, a win f iḍebren leɛmum. Ay ameẓyan, a win f iḍebren leɛmum. I yak-nnan bru i lqedd n ččina ugeṭṭum." Ɣef tmeṭṭut-nni-ines. Donc, yessaweḍ armi s-yuɣ awal, niqal yeṭṭef, yugi, yuɣal armi s-yuɣ awal, yeǧǧa-tt. I taggara, mi i d-ikcem, i d-yewwi asefru-agi: "A taqcict n tbercmaqin, azal-im 400. Ul-i iɣeḍra, ur kem-ufiɣ di lḥara." Xaṭer mi d-yewweḍ, yufa-tt-id d ayen s lebra n terra-tt s imawlan-is. Nettat terra-yas-d s wawal, tenna-yas: "Ufiɣ-k a gma d lhabel, ma iberru lbaz i tnina, kečč d lbaz, nekk d tanina. Amek i sen-tuɣeḍ awal, amek i tqebleḍ yebra-yas i tmeṭṭut-is. Nettat terna-yas deg wawal nniḍen: "Anaɣ ay izem tejbuḍ, aql-i deg iɣeblan tili, iɣeblan tili, sin. Wis tlata d cciṭan. Yusa-d iḍebber fell-i, beddleɣ lbaz s miɛruf, xas rumt a tignaw fell-i." Alors, deg isefra-agi ad naf telqay-agi i yellan deg unamek usefru-agi ttawin tlawin. Ula isefra-agi ttawin-ten tlawin, ad d-mmeslayeɣ ɣef lǧiha-inna-nneɣ, tamnaḍt-inna-nneɣ, ttawin-ten daxel n wexxam, ttawin-ten deg ufrag, ttawin-ten zdat wexxam, di tmeɣriwin, ttawin-ten deg ubrid n taddart, mi ara awin tislit, neɣ ma teffeɣ lquft ad d-tawi tislit, ttawin-ten di tala. Tikwal cennunt diɣ mi ara meggrent, mi ara tili twizi, ladɣa mi ara tili twizi. Ma asen-tesleḍ akka i yicewwiqen-agi neɣ i yizlan-agi ttawint, ad s-tiniḍ d awal kan, tezzi-d kan, tenneḍ deg wawal, maca ma tkecmeḍ deg wawal i d-wwint akken, ad tafeḍ belli lqayit, belli sɛant anamek, sɛan anamek d ameqqran. Wa ad d-rnuɣ awal ɣef umawal yellan, amawal, le lexique. Donc, imeslayen yellan deg isefra-agi n tlawin, deg yiwen n usefru-nsent, as-qqar: "Yemma taɛzizt-iw, yemma, ṭruq tsednan. Wwiɣ-tent-id ad iɣenni, tuli-tt s ideknan, mbeɛd ḥeḍru-d imawlan. Ǧǧiɣ-tt i weḥd-i ttɣenniɣ, ḥeḍru-d imawlan. Yemma taɛzizt-iw, yemma, ṭruq tsednan." Acu d tisednan? A Leqbayel. Awal n tmaziɣt, teqbaylit. Acu d tisednan? D tulawin. Maca awal-agi, neɣ awal-agi, ulac-it, yenger ɣer-neɣ nekkni di teqbaylit, ur t-nesseqdac ara. Yella deg usefru-agi, asmi iyi-t-id, awal-agi tenna-yi-t-id yemma ɣer usefru-agi. Imi i t-id-tenna, nekk ssneɣ-t, ssneɣ-t, ayɣer? Xaṭer lawan-nni ɣriɣ ciṭuḥ n tcawit. Ɛni icawiyen mazal i t-sseqdacen. Donc, imi i t-id-tenna yemma, nniɣ-as: "A yemma, acu-t akka wawal-agi?" Nniɣ-as: "Acu-t akka ay d tisednan?" Dak si tessneḍ ara tisednan? D tulawin. Avec un certain étonnement, ur tessineḍ ara tisednan? D tulawin. Donc, imeslayen-agi, imeslayen iqburen, iqdimen, i yellan di teqbaylit neɣ di tmaziɣt s umata, umbeɛd ruḥen di titat, ttuten, yella wanda qqimen, dagi deg isefra-agi, aṭas n wawalen iqdimen i ineggren, ur ten-nesseqdac ara tura, mazal-iten llan daxel isefra-agi. Wagi d awal d-wwint tlawin, balak anda neɣ wagi ad ḥebseɣ. Ha? Awal d-wwint tlawin ɣef lwert. Kni ɣer-neɣ i tmurt n Leqbayel, yewweḍ-d wass i yekksen lwert i tmeṭṭut. Melmi kksen lwert i tmeṭṭut, tuɣal ur twert ara, imi d-kecmen Iṭerkiyen ɣer-neɣ. Uqbel Iṭerkiyen, tameṭṭut ttan-as lḥeqq-is. Ula deg wakal d-ǧǧan imawlan-is. Imi d-kecmen Iṭerkiyen i tbeddel. Tura akka, yella wanda ttawint teqcicin. Deg isefra-nsent, wwint-d awal: "Sliɣ i gma yettgalla, s leḥram d jmaɛ liman. Ɣur-i weltma deg wass lɛid. Ur as-unizeɣ ɣer wexxam. Meɛdureḍ a gma d lḥeqq-ik, ur beṭṭuɣ yid-k alqam." Donc, imi tesla seg gma-s yettgalla belli ad tt-yenker, ad tt-yettu, ur tt-yesɛi ara d weltma-s, tuɣal tsemmeḥ-as deg wayen yellan d lḥeqq-is, tenna-yas: "Meɛdureḍ a gma d lḥeqq-ik, ur beṭṭuɣ yid-k alqam." Deg wayeḍ teqqar-as: "Meɛdureḍ a gma d lḥeqq-ik, ur beṭṭuɣ yid-k tamurt." Bon, mazal awal ɣezzif, ad ḥebseɣ kan dagi. Tanemmirt-nwen imi i d-tefkam tameẓẓuɣt. Merci beaucoup. Ihi,